tāpua I le atua. Amu ia le tangata o manatua le ua mativa. E whaasao ina o ia e le alii I le aso vale. E tausia o ia e le alii ma whaao laina. E manuia fo o ia I le nu. Se o tātou te talo. Ua sauni lo atunu lo mātou atua. E avatu la mātou tapua inga I le nei fo I tai au fo. Ai mātou te langona pea le ato atoa mana ngau I whaleanganga. Au la mātou te talo. Awina mai alo wanganga pa ia e whapa ia ina le tapua inga lo atunu. Ina ia mātou iloa na whaia le nei tapua inga I le anganga ma le whamaoni lama. Ia sanga vi ia I lau o fia o e whaavavau. E ala lava ia Yesu la mātou te talo. Amen. O le whaitauina o nisi o awhionga pa ia le atua. O le tusi whilwhilia mo I tātou le nei tai awa. O le a maua mai le whenga inga fōu. E mangalia Ioane, o lona mta upo e sfulma le iwa. Ai o te whaitauina nao ni nai whai upo. Le a whaitauina le whai upo e lua sfulma le lima. Se ia whaangata mai le lua sfulma le fitu. Whaafonga maia ia whionga pa ia lo tātou atua. Sa tutu lata ane I le sa tauro o Yesu malona tina. Ma le uso lona tina. O Maria le ava ka lopa. Ma Maria le makatala. O sila atu Yesu I lona tina. Ma le soo ua alofaina e ia. Ua tutu mai. O na whetalai atu leo ia I lona tina. Se nai. Whauta o lautama. Ua whaapea atu fo I lea soo. Whauta o lautina. Talu fo I lea I tu aso. Ua ave e ia. E lea soo I lona ainga. Ia whamanuia lea tua. E ala le whaitawina o nisi o ana whionga pa ia. Ma ia tu mauat pe ia te ia. Lona lava vi inga. Nei se ia o I le whaavavau e whaavavau lava. O le launga I le suafa o le atua le tamā. Le atua le alo. Ma le atua le anganga pa ia. O le a maua le tātou matua. I le tusi sa whaitawina mai le whengainga fōu. E vangalia Ioane. O lona mta upo e sfulma le iwa. Ai ua whilwhilia se vaenga o le whai upo e lua sfulma le ono. Ma le whai upo e lua sfulma le fitu. E whai mā tātou matua. O na whetalai atu lea o ia I lona tina. Se nai. Whauta I lautama. Ua whaapea atu fo I lea soo. Whauta o lautina. Talu fo I lea I tu aso. Ua ave o ia I lea soo I lona ainga. O le manatu au tū. O anga o le whetausiai. O anga o le whetausiai. O le manatu au tū lea o le neiva yaso. E tusa ma le tusi whaitau aso. O anga o le whetausiai. O le tasi lea tū ma le anga nuu masani a Samoa. O le ola whetausiai. E sue atu ma sue mai le tauanga po le masima. E whetu wha I mea ai tua oi. E whesosoani ai a inga ma tangata o lo mana o mia le whesosoani. E le whatauina. Pe avatu fo I se taui po se tutongi. Ai tausi atu ma tausi mai. Au tū ia maanga e o whaatasi ma le whaakerisianu. Awa o tū maanga
e atangia ai le alofa o le isi tangata i le isi. Ua ama i so tanga vava mamao ma le lefa ia ai ua whaasoa ma tufa atu ina ia manuia isi tangata. O le tala sa whaitawina ua iloa i le tāua i le li o le ola whetausiai. O whainga e whaatupu malosi e maua ai fo i le mawhanawhana e solo le lei ma to'ofi le mu ai tangata. O whetalainga muli muli nei a le alii mai lunga o le sātauro. E tau atu ai a Ioane ona tiute whaatalii e te tau ona whaia mo lona tina. Ia iloa fo i e Maria o loo iai le tangata e waaia ma tausia o ia pe ale ai Yesu. O le ola whetausia i lea e maalosi ma mausali ai le sootanga whaamatua ma whanau. O sootanga i tutonu o a inga nuu ma soos whalapu patonga. O le mori mau al whai evangalia e toa whaafa fine na tutu whaatasi ma le apostolo Ioane e lata ane i le sātauro. O Maria le tinao Yesu, o Salome le tinao Iakopo ma Ioane, o Maria le awa kalopa, ma Maria le makatala. O i lātou o loo iai le alofa whatina, e pele ai Yesu ia i lātou. O wao le mawhitanga, ua mautu ma mawhana, o na ua whiulu rufai le alofa. O lea ua tau nuu i le tau alunga, o le ngā luenga whaola le ali. A o le tau nuunga, o loo iai whaingata o ngaonga, mati ngā matuitui o le olanga. O le ala lea o le sosola, o le au soo. A wā o le sa tauro, ma le oti foi lo lātou i unga. A o le iai pea, o neiti nā loto te tele i tawhatafa o le sātauro. Ua avea foi, ma wha malosi au mo le lii o na puapua ngā. Peitai, e ma mawha lava i le finangalo Yesu lona tina. Ua ia wha mautinoa foi ia Maria. E le mawae le alofa, wha le atalii i le tina. O le ala lea o le filifili o le alii, o Ioane le so o talawhea ngai, mo le baaia ma le tausia o lona tina. O se whaia ea, uinga ese mo Ioane. O ia suia ai le tūlanga o Yesu, i le wā ma lona tina. O le so o alofangia, na whaalangolango i le whatawhata o le alii. O le whailonga o le whaatuatuaina, ma le mawhana o le mawhtanga Yesu ma Ioane. Ai ia whaiti ute wha le whanau, ina ia ola malolosi ma manuia mātua. E whai foi le pitola aua mātua, e wha manuia i whanau. O le ola whetausia i lea, e whaatino atu le au nanga ma le ngaluenga alofa, ai foi mai wha manuianga. O le wheau wha manatu foi lea, sa moa mo i tātou i le nei tae au. O le whetausiai, e lena o le li o a inga, nuu mauo, a o so se mea ma so se tangata, e mana o mia le whasoasoani. O le alofa atu i le isi uso atu a oi, o le whetausiai lava lea. E le taui masui, e le tau whaaleanga, e le tusi lima, po ai ua sao a ai ua se. A o le ola whetausiai, ma le ngā lulu e whaatas. O le ki lea e manuia ai tangata uma. O le maungasu foi, o waaia pe ilunga o penga ta whailangi nei aso. E le o le whetausiai lea. A o le vai o le mawhauwhau,
Ma le ai o se tō wha mamao ma se wha utanga loloto. O le wheau na momoli atu e Iesu mai lunga o le sa tauro mo Maria ma Ioane. O le whetausiai e o ngā totonu i le alofa ma ia wha mua le ngā ruenga tālai. A wā o le atawa ia lea o le kalesia ua wha atusa i le tina. O le soo foi o le tangata wha atuatua. E tupu maola le kalesia pe a whetausiai ma ngā lulu e whaatasi ma le au whatuatua. O le tongi ola na saunia Iesu e ala ilona maliu ma le toetu. O le tau alunga lea o le whaolatanga. A o le amatanga o le ngaruenga tālai ma le whaavaina o le kalesia. O le whai totoa lea mo tangata whaatuatua ina ia whaolaina ma maua le ola e whaavavau. Amen. Tolu se lau fitu sfulu le vi inga o le atua o le atatu pese ai. Dios
se o tātou te talo. Le atua silisili e se lo mātou tamā e whaavavau. O le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. E ui lava ina tolu o suafa, ai tasi lava oe lo mātou atua. O le atua e le aise amatanga, e le aise ngataanga. O wao le atua ana nafi, o le aso o tae ao se o lava i le whaavavau. O le atua o lo alofa, ma alofa mai pea moi mātou. O le atua wa le tau i masui e tusa ma mātou a mionga. Wao le atua wa tele na walo wa lofa, ai wa tele ngese lau to asa. O le atua o lo sili o na lata mai mo i mātou le whanau o tangata. Fia lava o mātou o nganga li nei tae au. Mātou te poto e ofo ina atu la mātou tapua inga. O le whawhetai, ma le whamanu, ma le whanetanga i lau o fio. A wā mātou toi mana tunatu. I le nei foi vai aso ua tali mawai. Ma le usua i o loa tunu i whiau mga luenga i le nei aso. O na mātou maofa lea i loa lofa whai pea mo i mātou. Whawhetai lo mātou atua. Ua tua na i le pongi sa mo moe ma mano loa tunu. Wa mātou wala wha i le nei tae o fau, ma le nei aso fau. E vi ia pea oe lo mātou atua. Whawhetai i le ola fau, ma le mano si fau. O lo e whaasoa mai pea mo i mātou. O lo mawhai e ona mātou ngā lulua i tiu te matofi e pea ona e wala wina iai mātou. Whawhetai le tele ma le anoa noa i au whamanuianga mo si o mātou atunu. E ala mai leilo na lau ele, o le ngātai whale, o le vau matua ma le vani monimo. Wa o ia lava mea uma, wa e saunia le lei mo le ola manuia o lo atunu. Whawhetai ala ia ua fionga pa ia, e peo na mātou whaita wina. Wa vea masulu i o mātou vae, ma malama i o mātou wala. O le tapasale i o mātou tangata ke usiano, e whaatonu tonu ai i o mātou o langa i aso whaiso. Pe a whai lava mātou te toa anga e whaitau, ma o mātou malama, ma o mātou langona pea lau whitalai mai. Whawhetai le mawhetanga whai pea i mātou ma lo wanganga pa ia. O le whasosoa ni sili lea mo i mātou, e taitolua ina i mātou i so se mea. Pe a whai lava mātou te talia i lea nganga ma le whaamawalalo lava. Whawhetai lo mātou atua i tāleni manga waa, wa e whaasoa ina mai ata i mātou taito tasi. Whapeo na mātou whaunga ina, a wale tautua ina o lau kālesia, tautua ina o lo mātou atunuu, o so se whaala potpotonga, ai mai se foi o mātou nuu ma o mātou ainga. Mātou whawhetai o na o lau tala le lei, ua whaatala le lei na ai si o mātou atunuu o Samoa. Wao aile ne si o mātou atunuu, ua fulitua i tū whanu pō maanga whapaupau. Ai ua mātou wafa le tasi lau a fia o mawhaia lau fina ngalo lo mātou atua. Whawhetai o lo manuia le loa o lo mātou atunu. I lau au whai ngā luenga ngā lulua i so se whata whaitaulanga. O mātou taitai i whale mā lo. Ai maise o le loa o lo mātou atunu. Whawhetai tele lo mātou atua. A wai ui lava ina lo fia si o mātou atunu o na whaamai pepesi le nei vai tau o le tausanga. Ai mātou te talitonu i lau alofa o loo marutia ai masaunga le mū si o mātou atunu. Mātou whawhetai e silisili mea uma o na lou alopele o Iesu Keriso ma le taulanga tu tasi o le tongi ono na ia saunia e ala i lona soifua ato atoa. Ua toi maua ia i mātou le avanoa i le ola e whaamavau ma le manuia ua uma ona e fola ina. Pe a whai lava mātou te salamo ma whaatuatua ma le whaamaoni a te oe. Ua atu lo atunu i au luma i le nei tae au. Ai langona pea lo mātou whatau wa. E langona lo mātou ngau i whale nganga. Ono i mātou lava o se atunu e ansala. O se whanau e se. O i mātou o se whanau e o ese pea malawa fio. Ono le tele lava o taimi. Ua mālo mai pea le fili mariti apolo i o mātou tangata. Ua vanga to fo i o mātou mawhauwhau i tuina naunga ma mea vai o leo langa.
ai ua mātou whaangalo ma whātua na i oe lo mātou atua. Ua mātou soli palaina lo finangalo. Ua mātou le tausia au tu la fono ma upola inga. Ua umana e tui na mai e whātontonu wholau i o mātou o langa. Lea ua mātou atu ai ma le nganga whamaua lalo lo mātou atua. Se sila alo whamai au whafonga i le i fonga alo atunu. Se e whamama ma whamangalo i mātou le mea nei. A vea ia le toto pa ia o lo mātou wali o Yesu Keriso. E sausau ina ai o mātou tangata angasala. Ina ia mama ma ia whamangalo ina i mātou uma taito tasi. A o le iai lava se upu i o mātou mutu. Wa loa e si la fia o mātou mawhauwhaunga. A o la mātou te talo, se i e whamanuia e lo mātou atunu o Samoa. Whamanuia i o mātou taitai whale mālo. Whamanuia i o mātou taitai whale kālesia. O le loa loa lo mātou atunu mauna tangata anu. Ia e whamanuia lo mātou atua. Mātou manatua nisi o lo mātou atunu. O lo o iai a ai o whale mai. Ona o mai o tino, ia iai o ao whamalo lo mātou atua. Mātou manatua fo inisi o lo mātou atunu, o lo o iai whalpui pui, ia o atu iai lo alofa malo wanga lelei lo mātou atua. Ia avea lo lato no sala, maala e toe sala mo ma toe fuata ina ai o lato o langa. Ina ia mātou iloa o na ngā lulu e whatasi, mo sou lava vi inga no mātou atua. Mātou te talo, te au mga aluenga ma le tāpenga o loa tunu i le nei aso, mua au mamuri au oe lo mātou atua e saunga le muai mātou. I u le nei aso ina wapo, mātou whaafo i lo lava vi inga e whaavavau lo mātou atua. Ai atu maumaia lo manuia ma le file mua oe lo mātou atua, i lunga si o mātou atunu o Samoa, i lunga o lau whanau i le laulangi atoa, i le male alofa sirisiri ese o lo mātou wali o Yesu Keriso. A o le mawhitanga whaiwhai pēa ma le motusia ma lo lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen.
So ole vasa sa Eloina Elolo tole moana sa e fango taina olo nau se ai mole tapua inga Nangona lo vai wa e tinga ina malingi o loi mata wa e toe mana tua ina na yo matua malela ua tapua inga e te musu e fo ia tu Fanua e asa le faiva Ku ale atu ku fili I le tai se nga vaa E poto o le tau tai e se se lana atu I ama o lu I tauna E iloa I le tau tai mata pala pala Malosi, bafata matane. Ae afatia awalava ete pole pole vale o Yesu pole matai. Ole matai ole matangi
alonga Apo e alo faiva ma e ngapatia O ainga manu ma e kale sia o tuki mai ale muli papanga Ina ia e male manuia La usamo ae La ufualea wangia ngia Come to Uncle Johnny's Ice Cream Factory at Vaitele for some yummy ice cream.